Фарн базурат аргъуан фарн. Йесо Чырыстийӕн ӕххуысгӕнӕг уӕд алкӕмӕн дӕр йӕ хъуыддаджы мидӕг. Абон хӕрзаг нӕм нӕуырнӕг чи рбахизы тия мидӕмӕ, уый фӕхъуыды кӕн афтӕ. Дӕ хорзӕхӕй сӕвӕр Йесо Чырысти у, алчидӕр ын кад кӕны, иуылдӕр ын чи зарӕгӕй, чи стихотворение, чи Хуыцауы ныхасӕй, чи усы Йесо Чырысти, дӕ хорзӕхӕй мӕ сорстохӕмӕй, мӕ йын иуылдӕр кад кӕной. Иумӕ дыууӕ адӕймаджы нӕ байтыгътой, фсымӕртӕ мӕ хотӕ, 2000 азы размӕ. Иумӕ бирӕ-бирӕ минты байтыгътой. Бирӕ. Мӕнӕ восстание Спартака куы уыди, может, исчи хъуыды кӕны дай история. Уӕд Соломӕ Спартакы Риммӕ ластой, афтӕ йе мбӕлтты иуылдӕр тыхтой фӕндагыл. Десятки тысяч человек распинали по дорогам. Иуы тыххӕй дӕр дзы фехъуыстам 2000 азӕй фылдӕр. Ферох сты. Фӕлӕ Йесо Чырысти кӕсы ӕрсыди тыгъд крестыл. Уый абон дӕр ма хъуысы. Чи у уагӕр афтӕ ус Йесо Чырысти? Ӕмӕ йын афтӕ бирӕ-бирӕ мин сӕдӕ азтӕ афтӕ йӕ кой ссӕуы. Ӕмӕ йӕ кой ногӕй-ногӕй мӕ тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕны, уымӕн ӕмӕ адӕмтӕ дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц бонӕй-бонмӕ. Абон зӕххыл ис 7 миллиард адӕймаджы бӕрц. Ме кӕд ууӕндгӕ иуылдӕр нӕ кӕнынц, уӕддӕр уый тыххӕй фехъуыстой мӕнӕ Чырыстийы, зӕгъгӕ, тынг бирӕтӕ. Тынг-тынг бирӕтӕ. Уӕлдайдӕр мӕнӕ хос фӕстаг рӕстӕджыты, кӕд ма интернет, телевидение, средства массовой информации афтӕ тагъд бахӕццӕ кӕнынц адӕммӕ информацимӕ, ну, со скоростью света куыд фӕзоныс, афтӕ. Ӕмӕ чидӕр ма гӕнӕнимӕ куы рбахиза, уӕд фӕхъуыды кӕны, интересно, мӕнӕ цы чашӕ сы у, мӕнӕ хасы къус сы у, цы и сӕ хуылфы, сӕй нысан сты уыдон. Смӕртӕ мӕ хода абон мӕ фӕнды сбӕлвырд кӕнын мӕ нашы хъуыддаг. Ногӕй мӕ та ногӕй нӕ зӕрдӕты, нӕ хъуыдыты рымысӕм. Евангелий Ионмӕ кӕсӕм 13-ӕм сӕрмӕ. Уӕд чи сохӕм ныхӕстӕ? Ӕрыввахс кожа. Йесо зыдта, кӕй ралӕууыди ацы дунейы фыдмӕ йӕ ацӕуыны афон. Уый уарзта йӕхионты ацы дунейы, бауарзта сӕ кӕронмӕ. Уыцы рӕстӕг хӕйрӕг ныридӕгӕн Симон Искариоты фырт Иудӕйы зӕрдӕйы нывӕрдта Йесойы ауӕй кӕныны фӕнд. Йӕ фыд ын ӕппӕт дӕр йӕ къухмӕ кӕй радта, Хуыцауӕй кӕй ӕрцыд ӕмӕ ныр Хуыцаумӕ кӕй цӕуы, уый Йесо зыдта. Ӕмӕ ӕхсӕвӕры рӕстӕг сыстад фынгӕй, раласта йӕ ӕддаг дарӕс, райста хисӕрфӕн ӕмӕ йӕ ӕрбабаста йӕ астӕуыл. Уый фӕстӕ дон ныккодта хъуывгъаны ӕмӕ райдыдта йӕ ахуыргӕнинӕгты къӕхтӕ ӕхсын. Ӕмӕ сын сӕ йӕ астӕуыл баст хисӕрфӕнӕй сӕрфын. Йесо Симон Петрмӕ куы бацыд, уӕд ын уый загъта: Хицау, мӕ къӕхтӕ мын ды ныхсай. Йесо йын дзуапп радта: Ӕз цы кӕнын, уый ды ныртӕккӕ не мбарыс, фӕлӕ йӕ фӕстӕдӕр бамбардзынӕ. Петр ын загъта: Никуы мын сӕхсынӕ ды мӕ къӕхтӕ. Йесо йын дзуапп радта: Куыннӕ дӕ сӕхсон, уӕд дын мемӕ иумиагӕй ницы ис. Уӕд ын Симон Петр загъта: Хицау, сӕхс ӕрмӕст мӕ къӕхтӕ нӕ, фӕлӕ мӕ къухтӕ ӕмӕ мӕ сӕр дӕр. Йесо йын загъта: Ӕхсадӕн ӕрмӕст йӕ къӕхтӕ сӕхсын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ӕгасӕй дӕр сыгъдӕг стут, сымах дӕр сыгъдӕг стут, ӕрмӕст уе ппӕт нӕ. Йесо зыдта йӕ уӕйгӕнӕджы, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ загъта: Уе ппӕт сыгъдӕг не стут. Сӕ къӕхтӕ сын куы сӕхсадта, йӕ дарӕс куы скодта ӕмӕ ногӕй куы сбадти, уӕд сын загъта: Ӕз уын цы бакодтон, уый не мбарут. Сымах мӕн ахуыргӕнӕг ӕмӕ хицау хонут, ӕмӕ раст зӕгъут, уымӕн ӕмӕ ӕз ахуыргӕнӕг ӕмӕ хицау дӕн. Уӕдӕ уын кӕд ӕз хицау ӕмӕ ахуыргӕнӕг, уӕ къӕхтӕ сыхсадтон, Уӕд сымах дӕр хъуамӕ ӕхсат уӕ кӕрӕдзи къӕхтӕ. Уымӕн ӕмӕ уын ӕз равдыстон, цӕмӕй сымах дӕр кӕнат, ӕз уын цы бакодтон, уый. Ӕцӕг уын зӕгъын, ӕцӕг, сымахӕн цагъар йӕ хицауӕй уӕлдӕр нӕу, ӕмӕ минӕвар йӕ рарвитӕгӕй уӕлдӕр нӕу. Кӕд уый зонут ӕмӕ йӕ ӕххӕст кӕнут, уӕд тӕхудиаг уыдзыстут. Уе ппӕты тыххӕй нӕ зӕгъын, кӕй равзӕрстон, ӕз уыдоны зонын. Фӕлӕ хъуамӕ сӕххӕст уа сыгъдӕг фысты цы загъд ис, уый. Мемӕ кӕрдзын чи хордта, уый рацыди мӕ ныхмӕ. Уый нӕма ӕрцыд, ӕз та уын ныридӕгӕн зӕгъын, куы ӕрцӕуа, уӕд куы баууӕндат, ӕз дӕн. Ӕцӕг, ӕцӕг зӕгъын сымахӕн, ӕз кӕй ӕрвитон, ууыл зӕрдиаг чи у, уый мӕныл дӕр у зӕрдиаг. Мӕныл зӕрдиаг чи у, уый та мӕ рарвитӕгыл у зӕрдиаг. Уыцы ныхӕсты фӕстӕ Йесо тынг фӕтыхст ӕмӕ сын загъта: Ӕцӕг, ӕцӕг зӕгъын сымахӕн, уӕ иу мыл рацӕудзӕни гадзрахатӕй. Ӕмӕ уӕд ахуыргӕнинӕгтӕ фесты кӕрӕдзимӕ ракӕс-бакӕс кӕныныл, Йесо кӕй загъта, уый тыххӕй, уый ӕмбаргӕйӕ. Йесо кӕй уарзта, уыцы ахуыргӕнинаг бадти Йесойы фарсмӕ. Симон Петр ӕм ацамыдта, Йесо кӕй загъта, кӕй тыххӕй загъта, уымӕй йӕ куыд бафӕрса, афтӕ. Ахуыргӕнинаг йӕхи баввахс кодта Йесомӕ ӕмӕ йын загъта: Хицау, чи у уый? Йесо дзуапп радта: Къӕбӕр цӕхдоны куы атулон, уӕд ӕй кӕмӕ радтон, уый. Уӕд атылдта къӕбӕр ӕмӕ йӕ радта Иудӕмӕ, Симон Искариоты фыртмӕ. Ӕмӕ дзы уыцы къӕбӕр фӕстӕ бацыд хӕйрӕг. Уӕд Йесо Иудӕйӕн загъта: Цы кӕнинаг дӕ, уый тагъддӕр кӕн. Цӕй тыххӕй йын афтӕ загъта, уый фынгыл бадджытӕй ничи бамбӕрста. Фӕлӕ Иудӕмӕ ӕхцайӕ лагъз кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ иуӕй-иутӕ ӕнхъӕлдтой, цыма йын Йесо афтӕ зӕгъы, бӕрӕгбонмӕ нӕ цы хъӕуы, уый балхӕн. Кӕнӕ та йын мӕгуыртӕн исты дӕттын кӕнӕ. Иудӕ къӕбӕр куы райста, уӕд уайтагъддӕр феддӕдуар. Уӕд ӕхсӕв Иудӕ куы ацыд, уӕд Йесо загъта: Ныр сномындджын и Адӕймаджы Фырт, ӕмӕ Хуыцау дӕр сномысджын йӕ фӕрцы. Кӕд Хуыцау йӕ фӕрцы сномысджын, уӕд ӕй Хуыцау йӕхӕдӕг дӕр сномысджын кӕндзӕн, ӕмӕ йӕ сномысджын кӕндзӕни рӕхджы. Мӕ хъӕбултӕ, ӕз бирӕ нал фӕуыдзӕн уемӕ. Агурыстут мӕ, ӕз иудейтӕн куыд загътон, ӕз кӕдӕм цӕуын, сымах уырдӕм ацӕуӕн уӕ бон нӕ бауыдзӕн, зӕгъгӕ, афтӕ ныртӕккӕ зӕгъын сымахӕн дӕр. Дӕттын уын ног фӕдзӕхст, кӕрӕдзи уарзут. Ӕз уӕ куыд бауарзтон, сымах дӕр афтӕ кӕрӕдзи уарзут. Кӕрӕдзи куы уарзат, уӕд уымӕ гӕсгӕ алчидӕр зондзӕни, сымахмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ кӕй стут. Ӕнусы бынат куы кӕсӕм смӕртӕм охотӕ ӕртындӕсӕм сӕрӕй, уӕд ӕргомӕй зӕгъӕм, цыма алцыдӕр ӕмбӕрстгонд у. Ӕфтауӕн дӕр ӕм цыма ницы хъӕуы. Фӕлӕ ма кӕсӕм, ногӕй та райдианмӕ раздӕхӕм. Ӕрввахс козӕн. Действительно, козӕн ӕрввахси гыццылӕй ирон адӕм уӕлдайдӕр козӕны бӕрӕгбон хо кӕнӕм нӕ ирон адӕм, я имею в виду мӕнӕ дунейы мидӕг дӕр. Ма иу козӕн сиу цӕй номыл у, кӕсӕй ӕрцыди, йӕ бынтӕ кӕсӕй сты, нӕ йӕ зыдтон ӕз. Борнӕтӕй, мӕ мӕнӕй чи босӕмдтой, уый дӕр нӕ уыди. Мӕнӕн уыди фыд, мӕнӕн уыди мад. Мӕ уыдон дӕр куыд зыдтой, афтӕ. Уыдонӕн дӕр афтӕ самон, ме сӕ фыдвӕццӕгӕн афтӕ босӕмдтой. Ме ӕз куыд бозыдтон. Уӕлмӕрд ма у, мӕ рух зур, чи амарди уыдонӕн и так далее. Ӕндӕр ма цы уыди, я не знаю. Иу бон раздӕр ма, афтӕ дӕр ма хуыдтой Беркъа дӕр ма, зыстӕн, Беркъа хуыйны хуыйны. То есть сывӕллӕттӕ изӕры куы рбас кӕныс мӕ сын ӕйчытӕ дӕттынц, мӕ сын хса дӕттынц, по всякому такое разное. И все, ӕндӕр ӕз ницы зыдтон. Фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, ног фӕзӕхст кӕсын куы байдыдтон, нымо нӕ уырнӕгӕй, нымо фӕсмон не ркодтон афтӕмӕй. Ме куы бакастӕн кожаны нысан, йӕ бынтӕ, йӕ райдиантӕ кӕсӕй сӕвӕрс. Ӕз зӕрдӕ афтӕ синжинудӕй байзади. Зӕн Ашы чиныг, ашы диссаджы ныхӕстӕ ӕз раздӕр сӕн нӕ зыдтон. Сӕннӕ мын сӕ ничи жырдта. Мӕ аххосджын кодтон, кӕй зонут? Мӕ мад, мӕ фыды ӕмӕ вообще дӕр нӕ ирон хистӕрты се ппӕты дӕр аххосджын кодтон. Уымӕн ӕмӕ абон, фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, мах уӕлдайдӕр ныййарджытӕ уӕвгӕйӕ, махыл хӕс ис вӕрд, цӕмӕй Чырыстийы гъдау чи у, ӕви нӕ сывӕллӕттӕн амонӕм ӕмӕ сын ӕй дзурӕм. Цӕмӕй сомбон мӕн ӕз куыд тӕрхон кодтон мӕ мад, мӕ фыдмӕ, нӕ хистӕртыл, афтӕ ныл ма тӕрхон кӕной. Научи юношу в начале пути его, и он не отстанет от этого даже до старости. Афтӕ фысти притчаты Соломон, зондджын Соломон, ахӕм ныхӕстӕ фыста. Чидӕр афтӕ загъта, сывӕллон губкӕйау исы шензӕгъын шӕуи. Да, действительно. Уырыссагӕй зӕгъынӕн, у ребенка с детства идет сбор информации. Какую информацию он наберется, то и будет выплескивать. Йӕ хуылфы цы бавӕрой, хӕуиттӕ мӕ хӕссенис. Ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, ме абон уынӕм дуне, нӕ ӕрыгон фӕсивӕд, ирон фӕсивӕд ӕддӕмӕ сӕ хӕссынц, уый. Цъаммарзинад ӕмӕ чъизизинад. Цӕмӕй зонут, уымӕ ӕмӕ сӕ хистӕртӕ хӕуи вӕрынц. Хистӕр уже йӕ бынаты нал и. Мӕ, естественно, сывӕры кӕстӕры хӕуи фӕстӕмӕ исы. Хуыцауы закон у, ничего личного. Что человек посеет, то и пожнет. Шытауӕм нӕ кӕстӕрты, хӕуи исӕм полной мере. Шос шытауӕм, уый бӕрц нӕ. Ноджы фылдӕр. Ӕвзӕр иу ӕвзӕр байтыдтон нӕ кӕстӕры. Фончы фӕстӕмӕ раздахсени. Тоже закон сеяния жатвы. Если мы картошку одну закинем, не одна вырастет, несколько. Уый дӕр закъонмӕ гӕсгӕ, Хуыцауы закъонмӕ гӕсгӕ тауын ӕмӕ кӕрдын. Йесо зыдта, кӕй ралӕуди ацы дунейы фыдмӕ ӕмӕ ацӕуыны афон. Зная, что пришел час его перейти от мира сего к Отцу, явил делом, что, возлюбив своих сущих в мире, до конца возлюбил их. Явил делом. Хъуыддагӕй Йесо Чырысти равдыста. Ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, ӕрдӕбон дӕр ма зыдтон, чидӕр заженис, шыма шы сарызта уыцы Йесо Чырысти, ӕмӕ шы диссаджы хъуыддаг сарызта, ӕмӕ йын афтӕ кадджын кӕнынц уже 2000 азӕй фылдӕр адӕмтӕ, дуне адӕмтӕ. Ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, Йесо Чырысти райста тас, йӕхи ӕрбаста, ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, ӕрбаста, куыд мӕнӕ сахар, афтӕ. Хицауи куы ӕрбацыди йӕ хӕдзармӕ, уӕд-иу сахар, чи у, служитель, его раб, уый ӕрбацыди, йӕхи ӕрбаста ӕмӕ иу хицауӕн йӕ къӕхтӕ ныхсадта. Йесо Чырысти хицауӕй уӕвгӕйӕ, Хуыцауӕй уӕвгӕ ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, ӕрцыди уӕлӕрвтӕй зӕхмӕ, йӕхицӕй сарӕзта сахар, сахары хуыз райста, принял образ раба. Ӕмӕ мӕнӕ алкӕмӕн дӕр, мӕнӕн чидӕриддӕр бады, алкӕмӕн дӕр нӕ нӕ къӕхтӕ ныхсадта ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Хуыцауӕй хатыр куы истам, уӕд. Ӕмӕ нын нӕ къӕхтӕ ныхсадта, уый иу хъуыддаг у. Йӕхицӕй сахар сарӕзта, махӕй та хицӕуттӕ сарӕзта. Афтӕ тынг нӕ бауарзта Хуыцау ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, афтӕ тынг-тынг. Ӕмӕ радта йӕ иунӕг фырт Йесо Чырыстийы, цӕмӕй махӕн балӕггад кӕна. Йесо Чырысти загъта афтӕ: «Я пришел послужить». Ӕз дам ӕрбацыдтӕн мӕ балӕггад кӕнон. Цӕмӕй дам мӕнӕн балӕггад кӕной, уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ дам ӕз балӕггад кӕнон. Ме абон дӕр хъуыддагӕй ӕвдисы ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Лӕггад мын кӕны алы хатт дӕр аргъуанмӕ ӕрбацӕугӕйӕ ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ ӕмӕ Хуыцауӕй хатыр кургӕйӕ, Йесо Чырысти та ногӕй йӕ туг райсы ӕмӕ та нӕ рыхсы. Ӕмӕ та нӕ рыхсы. Ӕмӕ та нӕ рыхсы. Афтӕ кӕны Йесо Чырысти ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Цӕмӕй зонут, нӕ йӕ фӕнды мӕ йӕ хъӕбул чъизийӕ баззайа. Нӕ йӕ фӕнды, цӕмӕй махӕй исчи тӕригъӕдджын уа. Ӕмӕ та ногӕй йӕ туг райсы, йӕ зынаргъ сыгъдӕг туг ӕмӕ та нӕ рыхсы. Ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, ӕмӕ абон залы мидӕг чи бады, ӕмӕ чи хъуыды кӕны, ӕрфӕсмон кӕнон ӕви ма ӕрфӕсмон кӕнон, курӕг дӕ дӕн, ӕфсымӕр ӕмӕ хо, ӕрсух сӕумӕ. Йесо Чырысти уый аргъ у, йӕ цард радта мах ницӕйӕгты тыххӕй. Реально мах ницӕйаг уыдыстӕм Хуыцауы раз, фӕлӕ уый ӕрцыди, ӕрбаста йӕ дӕлармыл хисӕрфӕн, райста тас, мӕнӕн нӕ къӕхтӕ ныхсадта. Абон дӕр нын сӕ ногӕй ӕхсы мӕнӕ хам ашы минут смӕртӕ хотӕ. Абон мӕ диссаджы гъдау тыххӕй мах ӕртымбыл стӕм. Ашы часӕу Йесо Чырыстийӕн йӕ туджы нысан. Ашы кус Йесо Чырыстийӕн у йӕ саст буары нысан. Ӕз дам сӕ дӕттын сымах тыххӕй. Афтӕ ӕнхъӕлут мӕ Йесо Чырыстийы йӕхи бор нӕ хъуыди. Афтӕ ӕнхъӕлут мӕ тынг фӕндыди йӕ зӕрдӕ фӕрисса, кӕнӕ та зынджинӕдтӕ хӕсса. Нӕ йӕ фӕндыди. Уымӕн у этот ӕвдисӕн Гефсимон, Гефсимоны куы куывта йӕ фыдмӕ. Кӕд дам гӕнӕн и, уӕд дам асы зынджинад мӕнӕй айс. Стей уӕддӕр бамбӕрста йӕ ӕмӕ ӕмбӕрста Йесо Чырысти, что ашы зындзинады сӕрты бирӕтӕ мах, бирӕтӕ, мӕн ам чи бады, ма ма бирӕ миллионтӕ, миллионтӕ, ма ма может райгуырджысты чидӕртӕ, уыдоны фервӕзын кӕнын хъӕвзенис, мӕ сӕ сыгъдӕг кӕнын хъӕвзенис. Ӕмӕ уӕд загъта, мӕ фӕндон нӕ мӕ уӕларвон фыд, фӕлӕ дӕ фӕндон уӕд. Цӕмӕй зонут, вӕййы нын махӕн нӕхи фӕндон, смӕртӕ мӕ Реально нын нӕхи фӕндон вӕййы. Мӕнӕ Йесо Чырыстийӕн йӕхи фӕндон куыд уыди, нӕ фӕндыди крестмӕ Уый махӕн, это прообраз для нас всех. Мах дӕр хатгай зынзинад хӕссын нӕ фӕфӕнды. Фӕлӕ нын нӕ уӕларвон фыд зӕгъы, ахӕссын ӕй хъӕуы. Иннӕты тыххӕй. Иннӕты тыххӕй. Ме мах иннӕты тыххӕй куы хӕссӕм смӕрдӕмӕ хуыдӕ, уӕд уый иу сӕй нысон зонут, что мах усы иннӕты уарзӕм. Йесо Чырысти куы носыдойт уыцы фӕндагыл, ирвӕзындзинад куы нӕ рхастой, уӕд нӕ равдыстойт йӕ уарзондзинад. Уӕд Хуыцауы ныхас дӕр нӕ сыххӕстыдаид, ибо так возлюбил Бог мир. Нӕ сыххӕстыдаид, уже ныхас дӕр. Фӕлӕ Йесо Чырысти хъуыддагӕй йӕ сыххӕст кодта. Явил дело, мӕн ертӕккӕ куыд бахӕсдзыстӕм, афтӕ. Кад уӕд Йесо Чырыстийы номӕн. Арфӕгонд уӕд Йесо Чырыстийы ном смӕртӕмӕ худӕ. Сӕмӕ йӕ зын бамбарӕм, сымӕ сӕмӕ у Йесо Чырысти ахӕм кады аккаг. Хӕйрӕгӕн уже уыдис фӕндонзинад Симон Иуда Искариоты сӕрты Йесо Чырыстийы ауӕй кӕнын. Цӕмӕй зонут? Уды знаг дыууадӕс ахуыргӕнинагы мидӕг дӕр агуырдта хъогзинад. Сатана искал изъян во всех 12 учениках. Он искал. И ни в ком не мог найти. Зонутай, фӕлӕ ссардта Иуда Искариота. Шама. Почему он нашел этот изъян, эту возможность, этот доступ к его сердцу? Цӕмӕй зонут, уымӕн ӕмӕ Иуда Искариот рагӕй-рагмӕ дӕр сорди тӕригъӕды мидӕг. Тӕригъӕды мидӕг. Йосиккӕ-иу давта. То есть, что уарзта фылдӕр Йесо Чырыстийӕ. Вы можете просто представить смертного года. Я хочу, чтобы вы этот, ныххизат уыцы хъуыддаджы мидӕг. Ӕртоз бӕрдӕг Иуда Искариот йемӕ фӕсыди. Дуне диссӕгтӕ федта, йӕхи сӕста. Йесо Чырысти хӕйрӕджыты куыд дзӕбӕх кодта, хъотырджынты мӕ, къуырматы мӕ, алыхуызӕн куырмыты, бирӕ-бирӕ, тунд афтӕ бирӕ диссӕгтӕ федта ӕмӕ мӕнӕ уыцы диссӕгты тыххӕй это Новый Завет, афтӕ фысти. Книг даже, говорит, не, вместил, не вместила бы книга всего того, что Иисус Христос сделал. Ӕмӕ хаудӕттетӕ уынгӕйӕ Иуда Искариот, Давайте ощутим масштабы. Хаудӕттетӕ уынгӕйӕ, уӕддӕр Иуда Искариот фылдӕр бауарзта ӕхсӕв. Суанг уыйонгмӕ фӕстагмӕ дӕр мӕнӕ йӕ 30 серебряников ӕхсайӕ фӕуа, йӕ ыскӕнӕджы ауӕй кодта. Мӕнӕн дарддӕр кӕсӕм рдӕбон бакастыстӕм, Иисус возмутился духом. Шема нӕхъӕн Хуыцау, шема бод этот стыхсти уыцы момент. Почему целый Бог в этот момент возмутился? Что его так возмутило? А знаете, что его возмутило? Хауиппӕт рӕстӕг Иуда йемӕ фӕсыдис. Хӕудӕттӕ уынгӕйӕ, диссӕгтӕ, ӕмӕ уый фӕстӕ уӕддӕр йӕ ауӕй кӕныныл сфӕнд кодта. Просто мӕ фӕхатут, нӕ? Сыхуызӕн зӕрдӕ мӕ сыхуызӕн сау зӕрдӕ къуымолӕг, хӕудӕттӕ уынгӕ мӕ уӕддӕр ауӕй кӕнын дӕ де скӕнӕджы. Естественно, йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй ничи зыдта, Йосикӕй кӕй давы, уый. Эрӕй дзурынц смӕртӕмӕ хотӕ, ме смах уӕхӕдӕг дӕр хъуыды кӕнут. Алчидӕр йӕхимӕ гӕсгӕ дарддӕр фыссы сӕвы. Уӕ иу доммӕ ауӕй кӕнджени, зӕгъы Йесо Чырысти. Сразу ученик-то чистый. Когда дело такого касается, сразу каждый думает только о себе. Алчидӕр байдта хъуыды кӕнын, шымӕ ӕз нӕ уыдтӕн, шымӕ ӕз нӕ дӕн. Ӕмӕ Петр бонысан кодта Ионмӕ, уымӕй молодой дӕр ничи уыди, Йесо Чырыстийӕ тынг уарзта Ионы. Базон ма дам ӕй, кӕй кой кӕны. Ӕмӕ Чырысти загъта, мӕнӕ дам мемӕ, мӕнӕ дам ӕй сӕхтон атулдзынӕн къӕбӕр, дам ӕй кӕмӕ радтон хӕуи. Ме дӕтты Иуда Искариотмӕ. Ми ахуыргӕнинӕгтӕ уӕддӕр не мбарынц, афтӕ хъавтой, мӕнӕ ис дӕр поручение кӕны. Фактически то сын Йесо подсказка дӕр не скодта, фӕлӕ сын уже башамыдта, чи у уый. Дарддӕр самое интересное происходит потом. Райста усы жуды къӕбӕр, йӕ цост буары нысан. Ӕмӕ уый фӕстӕ йӕ зӕрдӕмӕ бахызтис хӕйрӕг. Уый сӕй нысан уый зонут смӕртӕмӕхотӕ. Смотрите, сфӕнд кодта ауӕй кӕныны. Нымайын уыдис фадат фӕстӕмӕ раздӕхын. Фӕлӕ ис смӕртӕмӕхотӕ точка невозврата. Уырнӕджы сорды мидӕг дӕр. Бауырнӕтӕ, алкӕй сорды дӕр нӕ ис точка невозврата. Хуыцау нӕ бахизӕд, уый бахизын. Чтобы мы все святое поправ, все равно предали своего Спасителя. На, фӕлӕ уыдис, оше кусок чи уыди, жулсасты кусок, это была точка невозврата. После этой точки ему возвращения уже нету. Ӕмӕ уый фӕстӕ уже фысти, что уды знаг бахызти полностью йӕ зӕрдӕмӕ. Полностью кӕй хуынд, сӕ смӕртӕ Мӕ Йесо Чырысти дӕр уый тыххӕй загъта, хӕдразмӕ, уый размӕ. Горе, говорит, тому, кем он предается, то есть горе тому, кто меня предаст. Лучше бы, говорит, ему было не родиться и так далее. Мӕ за то, что уды знаг полностью йӕ зӕрдӕ сфидаржи, йӕ зӕрдӕ сфидаржинс. Дарддӕр кӕсӕм смӕртӕмӕ Да, действительно, Раха райста уышы кусок мӕ федта дорит, тӕмӕ. Мӕ ныхас уый тыххӕй сӕ смӕртӕмӕ ашы хъуыддаджы мидӕг, уымӕн ӕмӕ нӕ размӕ бон и жулсост хъуыддаг. Ӕмӕ алчидӕр йӕ зӕрдӕмӕ ныккӕсӕд. Смӕртӕмӕ нӕ зӕрдӕ афтӕ сфӕйлауӕм. Распашем свое сердце, зонутӕй, скъохӕмӕй, миогджы кӕд исты взӕрзинод, тӕригъӕд арф ныппырыди. Акъохӕм нӕ зӕрдӕ. Кӕдджын иси, кадват Йесо Чырысти. Кӕдджи исмӕртӕмӕ хота. Ва томит хербош стамор бун, шамай шоу размер хӕссӕм ме. Хатыр ракурӕ. Хавит хейнер бакодта шоу смӕртӕмӕ хота. Манам кур бахизӕм ачы дом молитвы. Дом молитвы. Кӕд дом молитвы у, ва значит кувыны хӕзар у. Ма кӕд кувыны хӕзар у, ва то значит кӕмӕдӕр кувӕм. Ма кӕд кӕмӕдӕр кувӕм, ва то нӕ иунӕг зынаргъ Йесо Чырысти. Мӕ йын нӕ тӕригъӕдтӕ ражурӕм иуылдӕр. Нӕ сахӕссыстӕм мах. Мы не потянем их. Уымӕн ма иу тӕригъӕд куы саразын смӕртӕмӕ хота, уӕд йӕ фӕдыл ссӕуы иннӕ. Уый фӕстӕ та ноджы уӕззаудӕр, уый фӕстӕ та ноджы уӕззаудӕр. Ӕмӕ нӕ тӕригъӕдтӕй нӕхи куы сыгъдӕг куы кӕнӕм, уӕд та сыгъдӕгӕй Чырысти размӕ сӕвзыстӕм алхатӕ, мӕнӕн тӕригъӕдӕн нӕ бон ницы уыдзӕнис. Ницы ӕмӕ никуы. Дарддӕр фӕстагмӕ Йесо зӕгъы ахӕм ныхӕстӕ. Куыддӕр иуы дӕр ахызти, афтӕ нырдӕм ысном ссыни Хуыцауы То есть кӕсут ма. Да, Иуда рахызтис, уже ашыдис, фӕндӕй кодта ауӕй кӕнынмӕ уже окончательно. Мӕ Йесо Чырысти ӕмбӕрста, что куыддӕриддӕр фысти Хуыцауы ныхасы, афтӕ сӕу дарддӕр. Афтӕ сӕу. Мӕ действительно дӕр ашыдис уый фӕстӕ йӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ Гефсиманский сад къуымӕй кӕнӕм нӕ, стыр уаргъыл уыди вӕрд. Свӕртӕ хотой махӕн вӕццӕгӕн зын бамбарӕн уыдзӕнис. Махӕн мӕнӕ нӕхи тӕригъӕдтӕй куы байзаг вӕййӕм, нӕ, уӕддӕр нӕ сызын фӕхӕссы. Как мы страдаем от собственных грехов. Смӕртӕ мӕ Йесо Чырысти та уышы момент райста йӕхимӕ дунейы тӕригъӕдтӕ иуылдӕр. Вы можете просто представить, сколько людей прожило после Христа, сколько людей прожило до Христа, и сколько грехов каждый из этих людей сделал. Это триллионы, триллионы и триллионы грехов. Шамагаске даже числа, наверное, нету. Шос тӕригъӕд кодта адӕймаг. Йе скондӕй мӕнӕ сонт обонунг. Мӕр мо шос скӕнджин, чи мо райгуырджин уыдон. Шамагаске хаушы тӕригъӕдтӕ ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ. Иуылдӕр Йесо Чырысти райста йӕхимӕ. Это было такое количество грехов, что даже словами не сказать. Алкӕй тыххӕй дӕр Йесо Чырысти алкӕй тыххӕй дӕр зынджина бахаста. Фӕлӕ йӕ райсджысты, ӕссархын кӕнджысты афтиддӕр уыдон, чи йыл баууӕнда, уый. Абон Йесо Чырыстийыл чи нӕ ууӕнды ӕмӕ йын чи нӕ исы, Йӕ хатырдзинад, йӕ тӕригъӕдыл хатыр чи нӕ куры, уый куыд зӕгъы, уый зонут. Мне ваш Иисус Христос нигде не нужен. Мне и так хорошо. Я и так дальше буду жить. Правильно, хъӕуа Чырысти. Уӕхицӕн ӕй уарзут. То есть, кӕд ӕй зудгӕ афтӕ нӕ кӕны, уӕддӕр ӕй хъуыддагӕй афтӕ кӕны. Мӕ уый тыххӕй загъта нӕ уӕларвон Фыд фысты сӕрты. Верующий в Сына не судится, а неверующий уже осужден. А почему он осужден? Доктор Фасти, а потому что он не уверовал в Сына Божьего. То есть, самый страшный грех даже не убить человека, и не прелюбодеяние, и так далее, и так далее. Самый страшный грех – это не поверить в Иисуса Христа. Вот он же какой самый страшный грех. Вот этот грех не прощается. Если ты не поверишь в Иисуса Христа, Шамайзун, потому что ты не поверишь, естественно, и не спасешься. Вот поэтому он и не прощается в смертном. Ма абон в смертном сыгъдӕг уд сиды алы адӕймагмӕ дӕр. Ма зӕгъы, Йесо Чырыстийы ныхӕстӕ. Чырыстийы шы бафӕзӕхста, хӕудын журы сыгъдӕг уд абон. Мӕ сӕ зӕгъы, ӕрцӕут мӕнмӕ уӕззау уаргъ хӕсджытӕ ӕмӕ фыдӕбонгӕнджытӕ, ӕмӕ уӕ ӕз ӕрсабыр кӕнджын. Придите ко мне, все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас. Чем же мы труждаемся, чем мы обременены? Смертного года. Тӕригъӕд. Тӕригъӕд йӕ куыст кӕны. Тӕригъӕд йӕ цъаммар, йе взӕр куыст кӕны. Ӕмӕ нын Йесо Чырысти та зӕгъы, ӕрсу мӕнмӕ, дӕ тӕригъӕдтӕ мӕнӕн ратт, ӕз та сӕ ногӕй райсдзынӕн. Мӕ дӕ фервӕзын кӕнджӕн дӕ тӕригъӕдтӕй, мӕнӕн сӕ ратт. Дӕуӕн уӕззау сты, мӕнӕн сӕ ратт. Мӕ та абон мӕнӕ зулсасты бон уый тыххӕй ӕрбацыд ӕфсымӕртӕ хъуыды, цӕмӕй та нӕхи ссыгъдӕг кӕнӕм. Мӕнӕн Йесо Чырысти уый тыххӕй бафӕдзӕхста, Мӕнӕ хосыгъдау, дам, кӕнут мӕн рымысынӕн. Сие творите в мое воспоминание. Мӕ уый тыххӕй не фсымӕртӕ бауынаффӕ кодтой, цӕмӕй мӕ иу хатт афтӕ ӕртымбыл уӕм, мӕ иу Йесо Чырыстийӕн йӕ зындзинӕдтӕ рымысӕм, йӕ уарзондзинад-иу рымысӕм. Да, действительно, еду ӕнкъардзинады бон у, зулсасты бон, фӕлӕ иннӕрдыгӕй циндзинады бон дӕр у, цӕмӕй зонд. Уырнджытӕн, именно ӕвӕццӕгӕн, уырнджытӕн и ахӕм состояние. То есть ӕнкъардзинад мӕ циндзинад иумӕ куы баивӕнч. Такая тихая, молчаливая радость. Афтӕ зӕгъӕм. Уымӕн ӕмӕ ӕнкъард кӕнӕм, да, Йесо Чырысти стыр зындзинад ахаста, и в тот же момент нӕ зӕрдӕйӕн кад кӕнӕм, мӕ цин кӕнӕм, кад нӕ Йесо Чырысти, кӕй, кӕй нӕ фӕзивӕг кодтай, мӕнӕ мах хуызӕн. Иуӕй-иу хатт дӕ хъуыддаг, дӕ, дӕ куыст аразын, кӕй нӕ фӕзивӕг кодтай, мӕ кӕй асыдтӕ, кӕй райстай ацы аргъ, мӕнӕн ирвӕзындзинад кӕй радтай, уый тыххӕй. Кад уӕд Йесо Чырыстийӕн смӕртӕ мӕ хотӕ, абон нын нашы диссаджы фадат кӕй радта смӕртӕ мӕ хотӕ. Курӕг уӕдӕн, абонмӕ дӕр чи ӕмгуыйан кӕны йӕ хатырдзинад Хуыцауӕй ракурын, ма фӕстиат кӕн. Бауырнӕд дӕ ӕфсымӕр мӕ хо, Йесо Чырысти зӕгъы ахӕм ныхӕстӕ. Цалынмӕ дын ис рӕстӕг, уӕдмӕ ӕрсу. Хуыцауӕй хатыр ракур. Цалынмӕ дын ис, уымӕн ӕмӕ сомбон дӕ бар нӕу. Афтӕ фыст ис, что дни лукавый. Дни лукавый та куыд ӕмбаргӕ уыдзӕн иронау? Сыдыл ӕрсӕвзенис 5 минут фӕстӕ. Ничи йӕ зоны. Ничи йӕ зоны. Ӕмӕ дын цалынмӕ ис фадат, ничи сафыс, хсадӕ ничи домы. Рахиз размӕ, ам мӕн ашы фӕндагыл, мӕн ашы дорожкӕйыл бирӕ чидӕртӕ ӕрбазыди, мӕн афтӕ, мӕ бирӕ чидӕртӕ райстой Хуыцауӕй. Мӕ сыл исчи фӕхудти. Ни в коем случае, наоборот, мӕн йӕ фидарӕй зӕгъынӕн, не фсымӕрты нӕ хоты сӕссыг дӕр ма ркӕлы, цӕмӕй зонут. Уымӕн ӕмӕ уыцы бынаты уыдон фӕбӕллынц, цӕмӕй сӕ кӕстӕртӕ уой. Алкӕцы ныййарӕг дӕр фӕхъуыды кӕны, эх, тӕхуды хӕуи бынаты абон мӕ кӕстӕр дӕр куы уаид, мӕ чызг куы уаид, мӕ лӕппу куы уаид, кӕнӕ мӕ мод, кӕнӕ мӕ фыд. Мӕ цӕссыг дӕр ма фӕкӕлы. Кад уӕд Йесо Чырыстийӕн, ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Амин.